Hoş bol endi. Seni sevmey ödermin. Mängilikke ғайып болып кетермін. Мына жалған дүние екеумізді табыстырмай кетірді. Сені қимай қоштасамын өзіңмен, қайтем енді бұл жалғанға көнемін. Махаббатым, бір өзіңді аңсадым, бір сәтке де ұмытпадым өзіңді. Сен ойлаумен таңда тұрып бүгінде қош бол дедім бір өзіңе мен бүгін. Көрген кезде танымай-ақ өтейік, бір-бірімізді көрмей-ақ бір кетейік. Қош бол енді менің сүйген аяулым, елесіме айналмашы сен бүгін. Сені сүймей өтеді бұл жүрегім, жүрегіме маза берші сен жаным. Ұмытайық, кінә менен демессің, кінәлі болып қалған едің сен өзің. Мені тастап, басқа жанды таңдадың таңдауына қарсы болмай кеттім мен. Бақыт өмір сүрерсің деп ойлаймын. Саған бақыт тілеп өтем өмірде. Мені ұмыт, бақытты бол сонымен. Енді сенің жүрегіңде жоқпын мен. Қош бол енді, менің сүйген жарығым. Сені ұмытып жаңа өмір бастаймын. Өмірде мына кезіксек, қарамай-ақ өтейік. Мына менің жүрегім сені сүймей кетеді. Жалған мынау махаббат ар азабын өртейді. Өкінесің білемін, бірақ тым кеш жарығым. Өкінгенмен пайда жоқ, оралмаймын саған мен. Қош бол енді, аяулым, мені ұмыт мәңгілік. Қош бол енді, ұмытайын мен сені. Сен де мені ұмытарсың бір күні. Махаббатқа берік емес жүрегің, жүрегіңнен шығарарсың бір күні. Махаббаттан жаралмаған жүрегің, қош бол енді, хош айтысамын сенімен. Жолығар, менің де бір аруым, жараланған жүрегімді жазатын, мәңгілікке серігіме айналар. Қош бол енді, бақытты боламын сонымен. Жараланбас сенің де бір жүрегің, мен де сені ұмытайын сонымен. Авторы Мұхтар Шаханов.